Karbi ang long ghontain ko rapliang bong corona pen bangkit homamonit apran kedang. Karbi ang long termos council pen DPL constituency MLA aphan ador kisu agaria chabi kipi. Longlit along Karbi pia pan rakhar das kachalang rem hemlong thua long anta soarlo apan rai koma be puke klang lilo Kardom Karbi prime time along penili sami raniti mupi nonna joitha beer tang ton pen Karbi anglong along ghontain ko rapliang bong corona pen bangke thamamunit apran dam nangnu pusi ok pran kilang sai kampen pachini Karbi anglong along ghontain ko rapliang bong corona pen bangke thamamunit apran dam nanglo laswa kiso tum non an hemalong bang suri hinira pharoner kebra pliso se chilang bomlo bang pharo hinira kresia bang phubang phiatum covid care center lapen bang pharo ke thomna trok se kebra trokatum okran sai kamalong se chilang bomla halapu Karbi anglong termos council Karbi anglong district administration atum corona kiso pen kaching rai thekjia phan inghono kana thak marks chidip nangji lang sabun pen ahut recharge sam nangji la pen monit to adim pen ingrup trok an kido chipahelwar pu ke claim teni nedet nangji pusi rataphan pachini Karbi anglong termos council pen bosik ke pani dipu ele constituency MLA aphan ador kisu agari pajir si kedam ke bang ke jokwana warsai pajir Dipu ele constituency MLA bida singing leng aphan bosik ke pani Karbi anglong termos council pen ihum ador kisu innova agari pajir pon CEM Tuliram longhang arideng pensi MLA ingleng aphan innova chabi pajir Gari ka pajir ahut baithalang so ele constituency MLA EM Lun Singh Teron lapen MSC Pawan Kumar Roita Chetongrun Manja thana kapalo longlit along puthot inut Karbi pia phan rakhar das pu inut abang phu amek langno anolangno ke klem alam kangdang pen hemlong thua long anta swarlo atma phan rai koma we pin lupuke klang daklilo Hongke apia lamlo nonke hema loli dosita swarlo atum kachenek kaholo langre tapen langsip ot langno arideng pen jokun ipu alam puthot longlit arong along la swala klanglilo Kisungke pabang pia korte pen lam theke long atengke vosik narke pani ajo trok apor malong inut Karbi pia phan longlet along ke dora khardas pu inut bongnai ameklang no klemsi arenga huta pasulo lanjo takalisi pahi ia bang phu hanka chodora tangka anta tiet pusi kisungke pua korte pen pherang ke aphan than pachini meklang no asai ke klem pen soarlo aphan lang prot adai kedo aphan nepsi kangsai amai bajen pratnangji puta kisungke pua hema sorpen ke hang pado Salam lang thani pachini tha Kardom nilimen ke sekarang pipi non nilitum la poson se ke phunang lo nilitum korte patumi di aning we la poson amen ge phudarong pipi lo na se alangli aju sarihat apor alangli phan ke cholang rem ta dolo la pena hatot pen same alangli pen tangka hajira ke duna tangka apoisa talang li pe pen pon pide lo na selang li phan arenga hu pasulo na si la kwalo ni alang li arenga hu kiso pen non aduk dupik an lo la si na so ase chilange phan alang li tumpen cross party seme pinang po la pen la bangso aphan alangli phanarenga hu paso amuni da phan same alangli men ke rakhar das lo la se la phan longit bazar asor la si la phan hem kang sam thabek nai pusineli hin pen pachini don lo la pen nang chuning ri don lo la si ako thaphe pulo tang te nilitum rat pen itum thur pak pen alangli sodak pen alang lipan insai nai insai pon pu pasinili hin pen pachin lo non malam sopor phan beer tamu ington iksina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল
কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Chorol hoy pokchukor jin tan nang na. Igar koy bong manai bang sarak thane pokchukor ong. Ko pipo no bong. Pipo lote. Igar koy ni pokchukor luti men do nang nam bidam thani chicha kon elo. Ajo porto lo ke bong. Pharmacy jingkir la po bunan ke. Dam lang no hi ki long bang puji mini. Pokchokor do wai nang pidun tha. Lada ke tok 24/7 open pu. Zero anteng puduman. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni lewang sitame nilitum alon medical store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahan lo Alon Medical Store, Icheng si Karbiang Bongpen Kang Pucheng Pharmacy. Labang so pharmacy rake 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nang jisita ladak long poniji. Lapen kelong le adawai nang li order pikang lote prapjin pen long poniji. Lasi Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nang litum tame humrig non. Anso se kachini jiapan aber kipia number along humrig tame. Dihena mopit putat bir talong wangthulo. Nomati MSC constituency angkang jasemet pen inglong alok ke dua Karbi arat dong hap thedong lapen there basa pen danglok rongkrin alkep arong aratum kachelenga tawar kahino par pika jok kado kavi arong aratum thurpak pen tawar karang khasa kedeng. Nomati MSC constituency inglong hawar kedo akar biararapan mesen kachelenga tawar selam pipon vek nang jipusi Karbi anglong atmos council CM Tuliram ronghang lapen Karbi anglong atmos council deputy speaker rites inghi atum jelang pet pen dong hap thedong lapen there basa ahawar an MLA scheme pen PMGSY tawar kedam tangan ningkan kasela pachun ponlo setame dong hap along arding klui pen kapang miston quarry along jo parap dampar kacheleng kachimit medera jok penang anadem ke tawar kahino dokoklo laso ajok hithi borwa kidun school college kidun lapen kisu kyun e hor ason kache pon kache wanaphan hawar aradum kisu chitong nanglo PMGSY tawar kahino puthak stone quarry ahem phulapen dampers katewar atum pen ingsam jin pen kachingwai padu ponsetame kachingwai alam patte pek pen dampers kapacheleng pon thua jok tawar karang khasai kedeng padu ponang koklopusi birta ribdunlo kasi kuari tu mabangke laso tu bang hela le dia siki melo majo along ison ton bangke helat masih helat nang lelo nili tum dong haba sor tami ton telo la along helat along kiraya gari phan pulote nili tum dong haba tum tami song dong am tami nili tum mangi tu bang kinang ton long ke roya gari bangke tuteli sinili tum bangke bonpo laso jongsi komani jongsi laso pato ekhe bote nili tum rong erkep rongkrin erkep arat do la rongkrin erkep arat penili tum sodak ing saji la bangso kang saji long bang tak tanang si jogon long le athenili tum rong asor sila so ing saji laso ahut kang sai hut nili tum phan adai to hinodak lason klem ri punili tum phan ha so ni nang kenang pupedep sia kimiji Para to mena to war jidam de ting li tum sang se. KAC Social Welfare Board Chairperson Kadom Tirang Piaphan Bosik ni Phaisir Keparni KCS Hanjang Langso aro KLA Hanjang Langso aro Hanjang Langso Sports Association apen Kongching arong aratom pen kalcho Kadom Tirang Pi alang VDC lapen Handloom and Textiles Board Chairperson Kikia Hot Rataphan Kelang Mate Kanghon lapen Kelang Pachingbar Lason si alang likai keta thek an ke Ratatuma Rapong Hanjang Langso aratum puthot Kadom Tirang Piaphan Social Welfare Board Chairperson Arpuke Pek Ponapot Karbi Anglong Termos Council CEM MP MLA lapen EM atumaphan kachero pajrpon thu Pinia birta bangkela pansi kangton iglo domi thakme kurwang thu